Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tu zingka zong keimah tu nih a herhmi Khrihfabu lei in thawngthanhnak ka ngeih lai i voidang i kan thanh tawnmi kha van thanh tuk lem loin a ra laimi kong kha tam deuh in van thanh khawh kai zuam lai i Si Pathian a ṭha nihin ni tiang dam le lawm tein Bawipa nih lam a kan hruai cio thihnak thawngpang phun zakip lakah kan nung nain Khrih Pathian nih a kan ven i nihin ni tiang kha bantuk in thi le lohnak tong hin lo tein Khrihfabu hna Bawipa nih lam a kan hruai caah hin Pathian cungah kan i lawm hringhran. Pathian a min kan thangṭhat. Khrihfabu chungtel hna zong nan umnak cio in Pathian nih lam an hruai cio hna. A caan caan ah dam lo te mi zong kan um pah tawn sihmanhsehlaw Bawipa thawng in dam lei nan pan thliahmah hna i kan i lawm tuk. Thla kan in campiak peng hna ti zong kha pahnihnak ah van chim van langhter ta kan duh i culawng cu silo zarhchiar te cawlcanghnak ah re kan theihpiaktu kan chim lengmang mi rianṭuantu upa vialte hna nan cungah kan i lawm tuk. Inn kip ah thawhlawm kholh ah a vakmi kan pa le kan nu le kan u le hna a kan hruaitu vialte hna nan dihlak cungah kan i lawm hringhran. Culawng cu silo atu bantuk i pumh khawhnak dingah a kan tawlrel piaktu vialte hna staff dihlak, pastor te vi dihlak le AV lei vialte le cun a dangdang vialte hna nan cung zongah tampi lunglawmhnak kan ngei ti kha lunglawmhnak van chim van langhter kan duh ṭhan. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nizan zongah volunteer in biakinn ah kan kawh i cu zongah a rami kan pa le kan nu le mino hna nan dihlak cung zongah kan i lawm ti kha tawi tein lunglawmhnak van chim kan duh i Khrihfabu hrimhrim nan cungah kan i lawm. Pathian hmun khat ah i tong kho lo in um hmanh si law nan zumhnak nan cawlcanghnak le Pathian sin chaw le va nan peknak zongah biatak tein teiman nan thlu i kar nan hlang cuahmah ko timi kan hmuh tikah nan cung zongah kan i lawm tuk ti kha van chim van langhter ta ka duh. Kha vial kha a tawinak hong siseh law pahnihnak ah chim kan duhmi cu kan duh lo ngaimi si ko hmanh sehlaw kan member chungin Pu Tluang Thang i a upa Pu Kap Thang kum 53 nih zahan zan ah Hakha khua a kan liamtak ti thawng kan theih i kan ngaihchia hringhran. Ngaihchiatnak a tongmi chungkhur khar dihlak hna nan ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan in hrawmpi hna ti zong kha van chim ta ka duh. Atu lio kan dirhmun na kan theihthiam mi cung zong ah tampi lunglawmhnak kan nei ko. Tuzan zong pastor pakhat le cun a dang ti bantuk hna Khrihfa upa ti bantuk tu nih Khrihfabu aiawh te tu in lengkainak te tu kan nei te hna lai ti zong kha van chim ta ka duh. Cun cincik thlacamnak kan tuah tawn mi te kha tuzan 12 in kan peh rih lai i nithum ni tiang ka si lai. Voi dang bantuk te khan nanmah le caan cio cam khawh ding in rak ka zuam ṭhan ding Bawi Khrih min sawm kan duh hna. 21st Century Scholarship kha atu kum tangriat a dihmi pawl paohpaoh kha a sok rih lomi nan um sual a si ahcun June thla ni 30 atu tu thla dih hi a donghnak a si caah rak sak cio dingin thawngthanh kan in duh hna i a thiam deuh lomi le a thei deuh lomi nan um sual si le a thei deuhmi hna sinah rak chawn te ko hna u. Hi kan secretary Pu Van Ceu Uk lila zong hi ruahnak tampi hal khawh peng a si lai ti zong kha van chim ta kan duhmi si. A ra laimi July thla in biakinn hi on i cawlcanghnak te zong on ding in Chat Council nih biakhiahnak a ngeih i kan theih ding ah van chim ta ka duhmi cu atu lio hi zawtnak a karh cuahmah lio a si ko nain zei si hmanh ah American Church pawl tampi le kanmah Indi Lai chat tampi le ka dangdang zong hi biakinn an on cuahmah cang i kannih zong zei khom si hmanh ah zei tiang dirhmun kan phak lai ti kan theih lo caah hin state tete tu in tlawmpal tete tu in van i thlah pah cang sehlaw biakinn hi van i ong pah cang ko sehlaw ti kha Chat Council nih biakhiahnak an neih caah cuning cun tu hi karhlang ding timhtuahnak kan nei. Zei si hmanh ah July thla hi simple tein tluang tein hme nawn deuh tein cawlcang phot si law boruak a zoh chom te si ti kha ruahmi a si caah atu i July thla khin cun biakinn kan on cang lai. Hmai zarh zarh pani cun biakinn kan on cang lai ti kha pakhatnak ah van chim ta kan duhmi si. Kha kan on ning cang kong ah tlawmpal te theihter le va kaih lai van chim kan duh. Pakhatnak, Khrihfabu i small events paohpaoh kha on a si cang lai. Department kip in nan cawlcanghnak, committee kip in nan cawlcanghnak, ministry kip in nan cawlcanghnak vialte kha biakinn ah tuah khawh a si cang lai. A tam bik minung 60 a si lai i minung 60 cung cu tuah lo ding si fawn lai. Minung 60 in a tanglei a tlawm lei tu kha tuah ding a si te lai. Event le program committee nan tuah tikah Khrihfabu level le bupi huap level in ahohmanh nih tuah ding a si lai lo. Nanmah le department ca te le nanmah le ministry le area ca te lawngah focus in tuah ding a hong si rih lai. Biakinn ah cauk ti bantuk maw, calendar ti bantuk maw, thil le ri zuarnak ti bantuk kha ahohmanh tuah khawh a si rih lai lo. Cun mi inn kip ah cawlcanghnak kha ahohmanh kan tuah rih lo ding a si lai. Tahchunhnak ah FCM small group mi inn kip i pumhnak ti bantuk pawl, cacawn ning ani Friday thlacam vahnak ti bantuk pawl, department le committee in mi inn ah Bible study kan tuah lai ti bantuk maw, mi inn ah kan i tong lai ti bantuk pawl kha tuah rih ding a si lai lo. Mi inn kal hrim cu aho paoh hi committee le department min in kan hrial rih lai. Thihlonak ngaihchiatnak kan ton hmanh ah department min in vai len vai kai le vai ṭhitpi ti bantuk kha a si khawh chungin tuah rih lo ding a si lai i bupi huap tu in ṭuanvo a ngeitu hna tu nih an kan tuahpiakmi te tu kha i rinh ding a si cio lai. Department le committee kip cawlcanghnak kip ah hmurhu hi a si khawh chung i hup peng ko si ti hi kannih Khrihfabu cu thazaang kan pekmi a si. Budget pekmi department le committee paohpaoh cu hmurhup nanmah tein i cawk ding si lai i bupi nih zapi caah zalmi hmurhup kha i hrawm ding a si lai lo. Cu department kip in atu ka chim cangmi lenkainak ti bantuk kha cu a si khawh chungin hrial rih ko hna si. Khrihfabu member zong atu lio bantuk kan boruak ah hin cun a si khawh chung cun puai tuah ti bantuk le i lenkai ti bantuk pawl kha a si khawh chungin hrial rih ko hna si tiah sawm kan in duh hna. A si kho lo tuk ngon taw a si zong hmanh si le a hmet khawh chung hme tu in tuah khawh i zuam hram u law minung tlawmte tu in tuah khawh i zuam hram ko law ti zong kha pahnihnak a thazaang pek kan in duh hna. I pumnak kong he pehtlai in tihin van khiahmi a si. Hmai zarhzar panin ai thok lai i bupi i pumnak program cu zarhpini zinglei na service hi pahnih in kan ṭhen i zinglei nazi 11 in ai thok lai i 12 le cheu ah a dih lai. Zinglei 11 in ai thok lai i 12 cheu ah a dih lai. Nazi pakhat le cheu chung. Cun a voi hnihnak pumnak cu nazi pakhat a cheu kan van i din ta lai i second service a voi hnihnak hi pahnih in ai thok lai i pathum le cheu ah a dih lai. Cun cacawn ni thum ni zan pumhnak hi paruk le cheu in ai thok lai i pariat ah a dih lai i ni thum ni zan hi thaizing kip tu a ra laimi ni thum ni zan si loin hmai zarh zarhpini kan lonh hnu in ni thum ni zan tu khin a hong si te lai ti kha van chim kan duh. Bupi i pumhnak ding hmunhma cu CLC kan timi building thar kan sakmi ah khin a si lai i ṭhutdan hi atu hi 300 hrawng kan chiah i peruk dan lawng tein kan chiah i khika khin nuva a khua khua in pahnih pahnih i to a duhmi hna caah cun nuva a khua khua in tonak ti bantuk te zong kan chiah i a khua khua to a duhmi nan um si le cuka hmun ah to a si te hnga i zarhpini pumhnak paohpaoh cu pinlei building ah khin a hong si te hnga. Nikhat ni in cacawn niruk ni tiang small activities ti bantuk cawlcanghnak paohpaoh cu atu i biakinn hlun ka ti lai cu sanctuary lei kap ah hin hmun nga kan in serpiak hna i cuka lei tu ahcun cawlcangh a si te hnga. I atu hi kha bantuk kan i pumnak kong he pehtlai in cleaning si te pawl bantuk a kan kap piak tu ding, kan tonak vialte zong pumh dih a hnawh colh ding, activity cawlcanghnak zong a hnawh colh ding in a si khawh chung Khrihfabu zong i ven le i thianhhlimh kha biatak tein kan i timh caah minung zong minung pathum hrawng kan auh cang hna i pumh dih le cangka in leklak tiah a voi hnihnak nan i pumh hlan ah cu hna nih cun kan luh kan chuahnak kan tonghtham khawhmi zeizong vialte kha si kah dih in hnawh dih ding in Khrihfabu zong biatak tein timhlamhnak kan ngei cuahmah ti zong kha van in chimh kan in duh hna. Cun live thlahnak kong ah hin zarhpini hi voi hnih in kan i pum lai i 11 in voi khat, pahnih in voi khat a si lai i zanlei tu cu live kan thlah ti lai lo. Zinglei nazi 11 in 12 kar i pumh first service lawnglawng hi live stream kan thlah te lai. Thawngṭha chimtu zong hi zing thawngṭha chimtu le zanlei thawngṭha chimtu hi aa khat in pastor te nih caan kan hman te lai ti zong kha van in chimh kan duh hna. Cun atu CE kan fale Sunday hmunkhat i i pumhnak hi kan tuah kho rih lai lo. Kan fale tete an no tuk rih, a control zong an har tuk rih, minung zong 700 reng lo kan si caah zei si hmanh ah kum 16 in a tanglei CE kan fale zarhpini an i pumh tawnmi kha cu kan i din rih lai. Hmailei ah a herh herh ning in kan zoh ṭhan te lai. Amah belte CE ka timi ah khan upalei kap pawl kha tlawmpal te small event ti bantuk in minung pakul 30 ti bantuk tete in maw, minung pahra hlei nga ti bantuk tete in maw, CE department tu nih an a herh ning in an hruai te hna lai i small event tete tu cu a tuah zong kan tuah te men lai. Asinain bupi i tonnak kha cu kan ngei kho rih lai lo. Bupi i pumhnak kan timi atu i zarhpini i pumhnak ni thum ni zan ti bantuk bupi i pumhnak ah khan kum 16 in a tanglei paohpaoh biakinn ah pumhpi rih lo ding a si lai. Ka nolh ṭhan lai. Kum 16 in a tanglei kan fale paohpaoh kha biakinn ah pumhpi rih lo ding an si lai. Kum 60 le kum nga in a cunglei thisa a derthawmmi le a dam deuh lomi tete tu cu pum loin kan umpiak rih u law, zeicahtiah upat lei nan si, thisa derthawm hna le dam lo deuh hna nan si sual ah nan der nan zaw sual lai ti kan phan caah ralrin paoh ṭha tiah kan ruah i 60 ngan a cunglei a dam deuh lomi, a derthawm deuhmi tete hna nan um sual si le pumh lo deuh i zong rak um rih ko u law. Sinain a dam komi, a ṭhawng komi kha cu 60 nga cung a si zongah poi cu poi ṭhiam lo, pum khawh a si ko ti kha van langhter kan duh. COVID-19 atu lio zawtnak in a zaw cuahmah liomi le cun atu lio COVID-19 in a zawmi hna chungkhur khar inn khat i a ummi family le inn khat i ummi minung paohpaoh cu i pumh rih loin rak um rih rak um rih u law cucu kan duh fawn. Cucun COVID-19 symptom pawl a simi khuh ti bantuk, cumpit, hromfah, taklinh ti bantuk pawl tete, ai lunghrin i ai check rih lomi pawl tete, cucun a hihi hi bantuk in ka um pah ko rih ti a ruatmi nan um zong si le cucu nan dam tiang kha cu rak inn ah rak um rih ko u law ti kha hika hmun nawl pa zong kan in duh hna. Culawng si lo, COVID theng si lem lo in zeidang in zawtnak te a dam lomi te zong um khawh a si caah kha bantuk a derthawmmi le a zawmi kan um sual si le midam lo cu a si khawh chungin biakinn ah rat rih lo dingin rak um ko law ti kha kan in duh fawn hna. Peruk hlat in ṭhut to dih a si lai. Kan to tik zongah peruk hlat lawng tein ṭhutnak kan chiah dih i luhchuah zongah cun chuah a si lai i kan ngai tuk ti vai kuh thul vat tak vai tlaih thul le kut vai tong thul ti bantuk pawl zong kha ahohmanh tuah a si rih lai lo. Chuah tik zongah minung pakhat pe peruk dan in a hnulei in i zulh si lai i voikhat chuah ah kai hnawh tuk lai ti bantuk zong i luh le chuah khawh kha a si rih lai lo ti kha. Cun kut tlaih ti bantuk, hmaiton i bia ruah, a bu bu deuh i van ṭhut ṭi ti bantuk zong kha ahohmanh tuah rih lo ding a si lai. Cu khawh cun hmaihup mask zong hi a si khawh chungin inn in van i put cio law nanmah le nan ta cio. Cun biakinn chung zongah hin caan caan hmannak i pulpit cung stage cung ti bantuk dah ti lo ahcun a si khawh chung cun hmurhup hi hman khawh i zuam u law ti zong kha thazaang pek kan in duhmi hna a si. Cun a hmurhup a ken ka philh rak cu te tiah nan ti zong si le biakinn ah hal khawh a si lai i zapi caah kha bantuk a philhmi le a herh tukmi a van i ken kho deuh lomi tete hna ca zongah Khrihfabu nih kan timhlamh cuahmah mi um ko ti zong kha van chim kan duh. Tawnghtham khawhmi paohpaoh cu ahohmanh tawnghtham lo dingin nawlpat zong kan in duh hna. Tahchunhnak ah stage cung i ummi maih le zeidang vialte zong kha i hrawm lo deuh ding. Cukhawh cun innka luhnak innka ti bantuk pawl zong kha on cia lawng tein chiah ding. Restroom ti bantuk zong chiah ding. Bulletin ti bantuk, ṭhutden cabuai bawlphen ti bantuk tawnghtham khawhmi paohpaoh kha tawnghtham rih lo dingin biatak tein tutan July thla hi cu hong si ko rih seh law tiah kan duh. Tahchunhnak ah Bawipa zanriah peknak ti bantuk te hna, nau thar thlacam piaknak ti te hna, member thar thlacam piaknak certificate i peknak ti bantuk te hna, cukhawh cun hmunkhat ah cawlcang a har deuh lai tiah ruahmi choir naihniam deuh i a bu deuh i choir remhṭi ti bantuk te hna, group song saknak ti bantuk te hna, cun bulletin print i bulletin i phawt ti te hna, cukhawh cun inn leng i mi rak i don hei ti bantuk te hna, thawhlawm kholh ti bantuk te hna kha atu July thla chung hi cu i tuah rih hlah sehlaw tiah kan ruah i zeicahtiah tawnghtham khawhmi in zawtnak kan i chawnh lai ti kha kan phan tuk ca deuh ah kan van i ralrin ta bia a si ti kha langhter kan duh. Cucaah cun thawhlawm zong hi cu hlan bantuk tein kan pale hna nih hmurhup he kuthruk he tu in inn te tu ah voidang bantukin kan khawl ta ko rih hna sehlaw tiah kan ti. Cu zong cu Khrihfabu nih a ruahzia kan thiam hram u. Tawnghtham khawhmi a bupi tawnghthammi ah hin tlawmpal te van i ralring deuh si ti kan ruah ca tu ah a si deuh i July thla chung hi cu hlan bantuk an in kholh rih ko hna lai. Re kan theihpiaktu kan pa le kan nu le kan u le hna re kan theihpiak rih ko ne u. Khrihfabu zong nih a ruahzia kan thiam hram u law amah balte thawhlawm kholh caan tu hi zinglei pakua in pahlei khat karlak ah a si lai. Zinglei pakua in pahlei khat karlak ah a si lai i zarh hnih dan paoh ah kholh nan si te lai. Biakinn ah thawhlawm kholhnak tete um te lai lo ti kha chim kan duh cia. Cukhawh cun ka biakinn chung i zei bantuk event nan tuah hmanh ah a lenglei in a din dingmi, ei dingmi ti bantuk thil le ri tete kha van i ken hlah u law kan duh fawn. Nan i ken sual hmanh si le nan motor car rak chia ta dih u law i leng tu ah ei ding ta u law nan motor car chia ta u law cuti tu cun biakinn chung ah rak lut te u law kan duh. Cukhawh cun hand sanitizer zong a kemkik lo ah chiah kan timh ko caah khan a si khawh chungin atu tu le kut i ṭawl lengmang le sanitizer hman cu zaangfah nawl kan in duh rih hna. Ṭhutden le cabuai thilri timi vialte kan chiahmi kan hun ning tein ahohmanh nih tawnghtham piak lo, ṭhialkam piak loin cu ning te tu cun ṭhutden le cawlcangh piak kan zuam hram le kan in duh fawn hna. Khrihfabu nih hin zei si hmanh ah tiah thenhlimtu kha biatak tein kan tuah caah atu i kan i pumhnak sanctuary ah hin room panga kan tuahmi um. Biakinn sanctuary chung kan i pumh tawnnak kha pakhat si, cun a lai pakhat, a hnulei ah pakhat, cun inn cung ah pakhat, cakaw cun CLC kan timi zapi pumhnak ah pakhat in kan tuah i room nga, 300 tlum, 60 tlum, 20 tlum, 15 tlum, 10 tlum tiin hmun nga ah kan siam e. Cucaah cun department siseh, committee kip siseh, ministry kip vialte zong kan nih cu cuka room kan hmang lai ti bantuk kan nanmah nawl in hman khawh a si hnga lo. Zeicahtiah nan hman ciami paoh kha atu sikaptu pawl nih kah colh i thinhlimh colh ding a si caah a kemkip lo cio kan hman ahcun kan i dawi kho lai lo i cleaning tuahnak ah awlok kan chon lai caah Khrihfabu le ERT ṭuanvo ngeitu nih hi vial lawng siseh an timi pin ka cu ahohmanh room dang hman khawh a si lai lo, va kal i va luh le va chuah khawh zong a si lai lo ti te kha zaangfah nawl kan in duh hna. Cucaah cun department kip, ministry kip le committee kip nih biakinn nan hman lai ah, room nan hman lai ah a hlan kan tein kan OS office secretary he phone kan chawnh piak u law kan nih minung cu zat hrawng kan si lai, room pakhat cu ni cu thla na cem cu zat in cu zat karah room pakhat hman kan duh tiah nan rak chimh cia lai i amah nih nan minung ai tlum zat in cuka room ah nan ṭhu lai, cuticun cuticun nan si lai ti kha amah nih arrangement ṭha te dah kan tuah piak lai i mah nawl in a kha cuka kan tuah la ti top kha si loin cu tin tein kan chimh piak hram u law nan dih le cangka in thianhhlimhtu pawl zong nih an van hnawh colh ding tiangin timhlamhnak kan ngeih caah a si ti te kha van chim ta kan duhmi a si. Cun biakinn ah hin department le committee le ministry nanmah department i cawlcanghnak tete nan tuah tikah rawl ei tidinnak le lakphak dinṭinak, coffee dinṭinak ti bantuk le lephet tohtohnak ti bantuk ei din paoh kha a zeihmanh tuah rih lo ding a si lai. Coka hman rih ding, coka hman khawh a si rih lai lo. Khrihfabu huap tu in kan pale tu nih a hi zawn hi cu bupi huap in tuah lo awk a ṭhalo timi an ruahmi um si le bupi huap level tu in anmah tu nih an tawrel te lai ti kha van chim ta kan duh ṭhan. A donghnak lei ah Khrihfabu committee an si ah, department an si ah, ministry an si ah chungkhur khar pumpak nih puai program kan ngeih tikah volunteer in volunteer in kan bawm u tiah van sawm rih duh hna hlah u law kan duh fawn. Kan i sawm sual hmanh si le pumpak tu in i sawm ko usih law a ruang cu atu lio COVID-19 lio ah department in nan nih nih ṭuanvo lo, nan nih nih cucu kan tuahpiak u kan i ti tikah a ho cio paoh ralrin a biapit tuk fawn caah hi zawtnak hi nunnak tiang a ṭhih khomi zawtnak a si fawn caah hin department le committee le ministry pawl kha cu bantuk tuah kan i timi nan nih nih cucu ṭuanvo kan lak piak u, nan nih nih ti kan ti piak u ti kha a si khawh chungin pumpak event he aa pehtlaimi ahcun request kan tuah piak rih hlah u law ti zong kha Bawi Khrih min sawm kan in duh hna i thil pakhat khat a cangmi um sual i Khrihfabu tu nih cuka cuka nan nih nan nih nan nih ti kan i thiahmi tu cu phun dang a si hnga. Pumpak event ahcun kan hrial piak hram rih u ti kha nawl kan in duh hna. Kha vial kha a tlangvuak i Khrihfabu cawlcanghnak le karhlannak a si lai i biakinn hlannak kong ah biakinn hlang hi atu i a kan booking ciami nan um, a kan booking rih lomi cu a si khawh chungin tlawmpal te tu cu hall tu a kan duh pah rih i zei dirhmun ah dah kan phak lai ti kha kan theih dih rih lo caah a ruah zia kan thiam u law ti zong kan nawl kan in duh hna. A pahnihnak ah pumpak in ṭhitumnak puai nan tuah a si zongah zei dangdang ca i biakinn a kan hlang ciami le a kan hlangmi hna caah kum hra in a tanglei paohpaoh hi cu biakinn a van i ratpi hna hlah u law kan duh ko. A ruang cu kan zawt tikah kanmah Khrihfabu le kanmah minung lila le kanmah community lila a lung a zaw a fak i Lungretheih tik zongah kanmah ṭhiamṭhiam kha lungretheih ding kan si caah kan himnak hi a biapi deuh tiah kan ruat i cucaah kum hratang ngakchia paohpaoh cu puai ti bantuk program nan tuah tikah aho hmanh ratpi hna hlah u law tiah zaangfah nawl kan in duh hna. Amah belte kha nan puai a ṭuanvo a ngeitu rat lo awk ṭhalo hna a si sual si le khatu kha cu pakhat pahnih pathum li hna kha cu phundang deuh a hong si hnga i ṭuanvo ngeitu taktak dah ti lo cu a dang a zawh ding hei ti bantuk pawl kha cu rat lo deuh kan zuam piak ko law ti kha nawl kan in duh hna. Cun event ti bantuk program zong ah hin ngakchia nak nak hmanh upa deuh tu hna zong khi ṭuanvo nan pek hna si ahcun pek khawh zong rak zuam deuh hna u law kan himnak hi a biapi ko ti kha chim kan duh. Cun CLC hi minung todan cu hlan bantuk i chiah ah khan cun minung zaruk za sarih pi zong khi kan i tlum. Asinain atu lio social distance peruk dan i ṭhutdir kha a biapit caah round table minung pariat to khawhnak cabuai ah khin minung pali lawnglawng in ṭhutdan ser a si lai i pali lawnglawng to ding in cu zong cu zaangfah nawl kan in duh hna. Minung pali to to ding ahcun CLC biakinn khi minung 300 hrawng cu nan i tlum ko lai. Minung 300 hrawng he peruk dan in nan i tlum lai i event program nan tuah tik zong hmanh ah minung 300 hrawng hrang level in cun an tlum ko hna lai tiah kan zumh i cu nak tam tuk lo pawi tuah zong kha a si khawh ahcun tu lio boruak cu hrial khawh kan zuam piak ko. Hallway ti bantuk ah kan chantangmi hallway ti bantuk le luhchuahnak kip ah lephoih rak cohlannak le kut rak tlaihnak ti bantuk kha si khawh chung ahcun kan hrial piak u law lephoih nan tuah hmanh ah a hngaktu pahnih hrawng lawng toter hna u law cu ahcun a petu hna zong kha nanmah tu hna nih rak ṭial piak hna u law nanmah lila nih kut hruk he tu in rak tawrel u law zapi nih ṭial i khaka kam i i zelh lulh ti kha si loin kha bantuk deuh in mipi a bu deuh i um lonak ding in kha bantuk thil i hrawm lonak ding in tawrel kan zuam piak hna u ti kha nawl kan in duh hna. A dang ah atu lio zawtnak a si caah form a dang tein kan tuahmi um le cu vialte zong cu rak zoh ṭhan u law OS sinah rak ra ṭhan te ding in nawl kan in duh hna i Khrihfabu guideline kan tuahmi vialte kha atu i biak a hmangtu le a hlangtu vialte hna ca zongah kan i hrawm dih hnga ti zong kha van chim ta kan duhmi si. Kha vial kha a tlangvuak kan thanh khawh tawk siseh law caan karlak tete zongah email tete in kan thanh lengmang lai, pumh zongah kan thanh lengmang lai i detail in pakhat hnu pakhat in kan thanh ṭhan lengmang te lai. Khrihfabu hna hi ti kan tuah tikah hin a phundang in rak ruat hrimhrim hlah u. Committee le ministry le department le chungkhur khar cio zong nih phundang rak ruat hrimhrim hlah u. Kan him kan damnak ding hi a biapi tuk i zeiti maw tal in kan i ven khawhnak ding ah bawmtu an si hnga maw tiah upa te nih a kan khan piak bia si. Nangmah le keimah ca si. Kan dihlak kan Pathian tu nih kan veng hram seh. Kanmah zong i ralring hram hna si. Cutite cun ṭhutdir a cawlcangtu i zuam ko hna usih law ti saduhthahnak nganpi he thlacamnak he timhtuahmi a si caah hin a chiatnak lei kap si loin ralrinnak lei kap mit tu in kan cuanhpiak hram ko u law ti zong kha Bawi Khrih min in nawl le zaangfah nawl kan in duhmi hna si. Cu vial cu kan thanh khawh tawk siseh, tampi lunglawmhnak kan ngei.